khan training nidise koile, tai khan kun para learn kuribo? Training, ghor te training, bacha training dibole toh, etu ama khan parents laga, ama laga responsibility ase, baba laga responsibility ase. Aro bacha ekta thik learn training hua nai koise koile, tai laga life journey rasta te jabole napara na training loa nai koisile koile, kun laga galti hobo? Pastor laga galti nohoi, church laga galti nohoi, school laga galti nohoi, hoile bi etu parents laga galti ase. Etu karne nijor bacha train kuribo. Kile bacha toh train kuribo? Bacha khan toh junum din para tai khan eku najani kena ahi ase. Etu dunia te mukhosto ase. Aru etu toh training dia para etu mukhosto atma bi, atma hoile bi, mukos hoile bi, aru mon hoile bi, etu khan sob kinika ama khan training di, etu nishinai manu tu hobole ase. Mukos bi, atma bi, mon bi, heart bi, thik tai laga jabole rasta te train nokorise koile, dangor hua time te tai khan tate jabole napare. Etu karne chutu time para atma ke spiritual life te bi aro ki gyan te bi, bhabana te bi, aro mon bhitor te bi, tai laga character hoile bi, tai khan laga attitude hoile bi, personality hoile bi, sob te bacha time para ama khan sikabo lage.